Къостайы кады бӕрӕгбоны архайдтой фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ дӕр. 10 боны размӕ социалон хызӕджы расидтысты ӕркаст «Мой Коста», зӕгъгӕ. Йе сфӕлдыстад йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс кӕмӕн у ӕмӕ йе нӕмӕлгӕ рӕнхъытӕ кӕсын удӕнцой кӕмӕн хӕссы, уыцы хорз адӕм видеоӕрмӕджы хуызы бакастысты ӕмӕ равӕрдтой сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Бацархайдтой дзы куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ фӕсивӕд дӕр. Бынӕттӕ саккаг кодтой кӕстӕр ӕмӕ хистӕр фӕлтӕртӕн. Аив дзырды дӕснытӕ бирӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй конкурсы амидингӕнджытӕ байгом кодтой уӕлӕмхасӕн номинацитӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ Къоста цӕуы, уый тыххӕй у зындгонд адӕм. Фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, ныффыста бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллӕттӕн дӕр, дынджыртӕн дӕр, цӕмӕй сӕ кӕсой, ахуыр кӕной.